¿Imaginas ser multado por hacer ruido al masticar comida? En algunas culturas de Asia, especialmente en Japón y Corea, hacer ruido al comer es extremadamente mal visto e incluso puede ser considerado una ofensa. Pero la ley real viene de una costumbre social llamada misoponia selectiva, donde ciertos ruidos, como el masticar, generan una ira incontrolable. Es una regla social no escrita que puede costarte una relación de negocios o de pareja. ¿Cuál es la regla social más extraña de tu país? Cuéntanos. Y síguenos para más reglas absurdas del mundo.